A pakhatnak ah kan chim ding cu Kawlram pumpi in in ralhrang lei hi politic ah zei dirhmun na si, ral lei ah zei dirhmun na si timi kha le cun in kan nih Chinram lei i kan political tuning le kan ralkap zei dah si ti kha update kan pek ta te hna lai i mah kong zong khan nan duh le nan ka hal ṭhan te lai. Ka chim pa bu khan rak ngai u law hal duhmi khan nan rak ka hal ṭhan te lai timi te kha si selaw. Cun a pahnihnak ah ka chim ka duhmi cu Chinland အစိုးရတပ်ဖွဲ့ kan ti i Chinland Government Force kan ti i mah cu te cu atu hi zeimawzat hma lo hma kan van thok cang. Mah khakha te kha ka van chim rih te lai pahnihnak ah. Cun pathumnak ah ka van chim rihmi cu ka chim duhmi cu atu lio ral nih van kan nam ngai. Ral nih van kan nam tikah hin ramchung ramleng nu le pa hi awlan kan van zoh tikah a cheu hi cu vei kan lau tuan tuk deuh rua ka ti. I ṭha te khuaruah sasai lo in maw lau lai pi ṭha tein in atunai kan pastor van kan chim lengmang bantuk khan in khuaruah bu tein in hna lai. I hi ral nam ral na van kan nam deuh tikah hin in zeitin dah kan ruah awk si, zeitin dah kan hmuh awk si ti te kha ka van chim te lai. Cun a palinak lei ah cun in ralhrang nih hin tu hi vei ah kahdaihnak cabuai cungah kan i chawn ko lai ee ti kha an van kan ti lengmang i atu hi dot thumnak aw an van chuan i zan hoihnak ah Indonesia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa khan au hoi i atu chun cu Indonesia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa nih hin သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ tuah te lai dah ka zumh. Nizan kha lehlang in a va kal ne pi ro ah a hmasa deuh kan hnu zarh kan hnulei May thla thlalai ah khan in Malaysia နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး pa kha va kal hmasa an au. Atu hi Indonesia van au ṭhan i Malaysia van au mi hna zong kha a bia te kha tlawmpal te cu van ngaih awk ding khi um pah. Sihmanhsehlaw zumh a tlak lai ma tlak lai lo ti kha mipi lei le nu le pa lei nih tuaktan ding cu um te lai. Ma cu kong cu dot linak ah ka van chim te lai ee ti te kha ka hin an kan ṭhutpi tu ramchung ramleng nu le pa sinah khan kan biam tu dan kha ka van fianter ta duh. Si kan biahram lei van kir u selaw atu lio dirhmun ahcun kan ralhrang hi te ka van langhter deuh tu lai aw. Atu lei dirhmun ahcun kan ralhrang pawl hi nan thei bantukin April ni hra ah khan Min Aung Hlaing nih cun Kawlram pumpi aiawhtu tamara ka si cang a ti. Biakamnak a tuah. April ni 11 ah khan in Kawlram pumpi a hruaitu ding cozah cu hi an si. Ani hi cu wunci kha wunci timi kha a wunci cazin kha van cawng ia i biatak te Kawlram ai ka awh a van i ti lio kha si. A van i ti kha si. Hmanhsehlaw April ni 14 ah khan in UN nih thawng an van thanh colh ko cu. Zeitin dah thawng an van thanh kha? Vawleicung ramkip le anmah le ram cio hruaitu pawl cu a tanglei hi an si. A van ti le vawleicung ram 190 le ram nga kha van tar lang le Kawlram ne ah khan in atu lio i Kawlram an president cu U Min ti kha si ko kha. ကျွန်တော်တိုင်ပင်ခံကောင်စီတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ် cu Daw Aung San Suu Kyi, UN palai cu U Caw Mu Htun. Ralhrang Min Aung Hlaing nih keimah tamra ကျွန်တော်တိုင်ပင်ခံကောင်စီ အhruaitu ding cu Su Min, ဗိုလ်ချုပ်မှူးကြီး Su Min kha si mu, Su Win, Su Win. Mah khakha cun atu khi UN palai khi a thar in an thlah lengmang i aw ma cu pawl cu a tar theu lai ti a tar nemmam lo, an tar piak nemmam lo. Cucu pakhat. Cun Asian pawl na khan le zeitik hmanh ah Asian ah kan i cohlang kho lo. I na tuah ning hi Asian he hna kan tlakmi bia pakhat hmanh na zul lo. Asian he bia kan ceihmi pakhat hmanh na zul lo caah hin in Asian meeting ah sawm ding ah khan na si kho lo an ti ko khah. I mah kha ni ni tiang cu dirhmun si. I maka zawn ah hin van langhter ta ka duhmi cu Kawlram mipi dothlennak hi kanmah lawng kan si lo. UNO le ASEAN le vawleicung ram ṭhawng vialte nih kan hnu ah fek ṭhup in an dir peng ti kha mipi hmai van chim ka duh. Fek ṭhup in vawleicung pi an dir peng ko. Kanmah lawng kan si rua te maw ning ti le phan in um sual lai u ci i timi te kha van chim ka duh. Cun atu cu mah kong he khan pehtlai in in vei Ngin Sui Nui Puai peace talk a ti. Mah cu lei zong cu awl an van chuah ngai. Mah cu hnu kan pe ti lai i kanmah lei dirhmun ahcun tlangcung hriamtlai le kum thong hnih le kum 20 thim lak i mipi thimmi MP pawl vialte kha mah khakha MP pawl vialte kha atu cu ta tla lamang Ah, hello. Kanmah lei cun na aw fiang ko pu. Na aw fiang ko kanmah lei ahcun. Ole ole. Si. I kanmah mipi cozah lei belte tu cu tlangcung hriamtlai vialte le kum thong hnih le kum 20 thim lak i MP pawl komh in in Kawl holh van i hlan ta cun in federal democracy pi thong suk Paw Thun Yi U Sawng Kong Si ti si Mirang in cun in short form in cun in SCEF kan ti kha mu. Mah khakha March a dongh atu kan hnu thla kan hnu lei thla March ni 30 ah khan vawlei cung thei kan van cawng ya kha thawng kan van than kha. Mah khapi kha atu cu international ah biatak tein kar a hlang ve cang. Kawlram mipi million 50 aiawhtu taktak timi hi kan si. Thong nih le kum 20 a thimmi MP ka hin 300 leng a dum. Tlangcung hriamtlai vialte ka hin in an i pumkhawm dih i an i tel ve. An min ah tunai ka van chimmi SE, SCEF tawinak in mu SCEF kan dir ve cang. Mihi vawlei cung nih rak kan chawn u. Kawlram mipi million 50 leng aiawhtu hi kan si ti khan an van thanh lengmang cang i mah khapi kha lo hma kal ngai. I anai nizan ti ni hoi na cu Thai ah Tarinsa Sinlim puai an tuah. I Tarinsa Sinlim puai an tuah i vawlei cung nih hi kan dirh cang timi hi kan thei u law ralhrang cozah hi cu mipi aiawhmi si lo anmah ralhrang lu paoh in a tuahmi anasin cozah an si kan nih mipi cozah taktak an si tinak kong kha vawlei cung thei in an pholangmi cu si i nizan ti ni i Bangkok vei ah Thai ah Tarinsa Sinlim puai an tuah khan in ram 14 in in palai an kal. Ram 14 palai nih an tel ram 20 le ram li palai nih an ṭhutpi hna. Cun mah a ṭhumi lak zong ah khan rampi pa zong nih biatak ngai in an kan ṭhutpi ve mi khan um. Si mah cu te zong cu van langhter ka duh. I mi hi hi Kawlram mipi aiawh van dir tharmi ah hin in international pi nih hin in a van kan pehtlai ngai cang. I tlangcung le rawn hmunkhat ah kan ṭanṭi cang tikah American cozah i bawmhnak timi zong kha hi bantuk tlangcung he rawn he a aiawh dih khomi a huap dih khomi cozah phun lawng ah bawmhnak ma zeimah ka pek lai ti kha American lei zong nih an chim pengmi si i mah he khan zong a van tong thiam dih ngai cang. Cutikah atu i kan dothlennak hi a politic in ram hruainak lei in kan zoh ah khin mipi kha van kan fun khawh ngai. Vawleicung ramkip nih bawmh in kan duhmi vawleicung ramkip zong kha van pum khawh khawh ngai cang. Cu bantuk dirhmun kan phan e timi te kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah van chim rih ka duhmi cu ralhrang pawl nih tutan van kan kah ngai. A van kan kahmi hi a zei si lo hramhram in nikum kum hmasa i a tlaihmi hna vei ah rian a ṭuannak ah a um sawsawnak ah lente aa celnak ah tiah Kawlram hmun kip ah tlaihmi hna kha tingkhat leng a tlaih. Mah tingkhat leng an tlaihmi hna kha he tiah ralkap training a tuahter hna i ka khal training khan he an tli ve. A zukphiakmi le tlimi khan um ve i an um ve i vei hrawng cu tang men lai kan zumh. Thong 80 hrawng cu an tang men lai kan zumh. Ralhrang a tlaihmi hna chung i ralkap a ṭuanter khawhmi a ting leng si thong 80 hrawng cu tang lai kan zumh. Hi thong 80 tangmi nih tu hi Kawlram hmun kip ah an kan rallam an rak sial i an kan dohmi hi si. Atu kanmah zong Falam an kan lak kan hnu thla te ah zapi nan theihmi si Tonzang van lak cunin atu hi Chinpi ne Tawngpai Mindat Kampalet lei biatak tein an rak thawn haw lio si. Raldoh an van i thaw an i kah lio pi si. I mi hi si kannih Chinram lawng si lo vei ah Zakhain lei zong ah takhan an i kap an i kap taktak. Hmanhsehle nan theih bantuk AAP cu ṭhawng tuk kaw vei ah Chophiu zong ah Situi zong ah anmah tu kha lettalam in a thluk hna i takhan in ralhrang a tuah to ning hna cu mi lung awi taktak hi si mi lung a hmui taktak e nih a kah ning hna le a phomh ning hna hi cu nan ka hal tikah ka hei chim te lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Kachin ram lei kha Myitkyina kar le Mandalay kar kha ka thianh dih cang ka tei dih cang a ti i ma cucu a ti zat kha man rau lo mah lam vialte kha Kachin le chaklei Kawlram i chaklei Kawlram i PDF pawl vialte le kha an i bawm ṭhan i an chuh dih ṭhan hoi cang. I khuapi cu cam van ngan piak i khi tlanglawng lam Mandalay Myitkyina kalmi lam kha mu makha lam i an sakhan an va chiahmi vialte zong tu cu vei ah mipi ralkap kut ah KIA le mipi ralkap kut ah phan dih cang a phan dih ṭhan hoi. Mah cucu dirhmun cu si. Cunin KNU le Trintari lei hi an hlawhtling ngai ve. Annih lei zong nih an rak phom taktak an rak phom taktak. Si mah cucun si i raldoh timi cu lentecelhnak i hri le hri kan i hnut maw khatalei le khatalei kan i hnuk maw an kan hnuh deuh chel kan hnuh deuh ve chel ti khi a si i kha bantuk ral lei i van i hnuh deuh van i no van so deuh ma hnulei van tawn deuh ma hmailei van nor deuh maw kha bantuk ah khan in khi biachahnak tuah a za rih lo. E zeitin dah si ti a zohtu kha zoh rih ding ka si. A zohtu kha zoh rih ding si. I cu bantuk dirhmun cin in atu ah Falam hi a van kan lak. Falam cu nan theih bantuk thlapa thla sarih thla nga le thla ruk cu kan i do. A van kan lak tikah a zei khom si man ah a hnulei van tawn ta ko u kan ti i an van i tawn i ralhrang kut ah a phan si lawlaw se cu phan ri ko seh timi khi kan ruah ning cu si. A biapi in kan zoh tikah hin tutan ah van hmanmi drone hi si. Drone hi voi dang i a hmanmi drone he van i dan, i dan deuh tikah hin kan ralbawi pawl chim ding ah hi a drone hi si ko ee. A dang a vanlawng le a meithal zeihmanh a si hlei lo ee. An ti kan raldo bawi pawl nih an zomh ning ah hin drone i harnak kan pekmi te hi a phi kan van kawl khawh si ahcun a har lai lo. A Falam a si ah Tonzang si ah i sakhan tete van dirmi si kan lak ṭhan khawh dih lai. Kan i har lai lo ti kha an hmuh ning si. I cu bantuk hmuh ning um hoi hna zong khi mipi nih nan van theihthiam khi ka duh. Atu zan ah Falam ral le Tonzang ral kan doh i drone te an van hmanmi te hi sangpi in a van kal tikah hin in kan ralbawi pawl nih an van ti kho lo. Hmanhsehlaw tu hi cu AA lei le ke Karen lei Kachin lei nih an van thlak khawh tuk cang. Kanmah le kanmah kan i pehtlaih dih ko i cu hriamnam cu rau lai lo kan ralkap pawl kut ah phan ve lai an van thlak khawh ve lai ti zong kha mipi sin a van chim ka duh. I cu bantuk in ral lei ah kan i nam tikah hin lau ding a si lomi zong khi fak tuk in va lau hei ti te pawl cun in phannak fak tuk in ngei lo ding hoi phannak fak tuk in va nei i khi tuah ciami le kan temtuarnak le kan nunnak kan i pekchanhmi vialte kut le ke mit le hnar zeitluk in kan pekchanh ramchung ramleng sui le ngun chawlava zeizat dah kan rak di cang hi vialte hi alaka si sual lai timi tiang ruahnak hna philh i lau ruang ah philh i a salo le salo tu a sual kha fawi tuk. Cu bantuk kan rak si sual lo ding te zong kha ramchung ramleng nu le pa vialte hna lungfim tein kan um hna lai ee timi te ka van i sawm ka duh ko hna. I kha bantuk tete um tikah khan khua khi ṭha tein ruah hau. Cun in comment ah online ah zei thei lo in in kanmah kan dotu pawl zong nih an chimmi hoi hna zong maw biatak a si rua tiah rak i zum i khi rak lau phun rak thinphan phun ma rak nei sual lai u ci. Ral lei timi hi cu bawlung chuih ha lo kan ti lemang ko kha. Kanmah lei nih kan sut chel um lai, anmah lei zong nan kan sut chel um lai. Hmanhsehlaw bawlung chuih caan khom kha a bawlung chuih caan a di tik minute 90 dui tikah khan dok a teimi cu tei si cu. Van thok tlawmpal i kawl van sut kha tei si rih lo cu. Aw kha bantuk te pawl zong kha mipi lei lungthin a van um selaw. Cun nan lungthin a van um selaw ti ka duh peng rih mi cu kum nga chungah ralhrang sakhan Chinram ah hin in 56 um kan ti kha. 52 cu mipi nih an lak ko kha ta mipi ralkap nih mah zong kha nan philh lai lo kan philh lai lo. Mah kha an lak kho lomi cu pali te lawng tang kan ti kha. Thantlang seh, Halkha seh, Tidim seh, Khaikam seh, cu pali te lawng tang. Cucu pali hnu ah tu cu van kan nam i. Falam le Falam le Tonzang van lak tikah tu cu paruk paruk hi paruk hi salai cu hi paruk hi ralhrang kut ah phan i 50 hi mipi ralkap kut ah um ko. Mipi kut ah hi ralhrang sakhan 50 hi um rih. Ma cu zong cu ma phil lai u ci. Ka ka fiang te kan lung a um selaw. E khua pakhat pahnih van kan lak ruangah kan lak ciami 50 zong pe ṭhan ko usih ti hoi na cu a si lomi hoi na si cu mu. Mah zong cu ṭha te khua kan ruah hau. Si kan lak ciami 50 um kan kut ah. Falam Tonzang ti bantuk pakhat pahnih van lak ruang kha 50 zong ka pe ṭhan ko usih ti hoi na cu a si lomi kha si cang. Kan ni kan heumi vialte le nunnak kan thapmi vialte thisen le kut le ke kan thapmi vialte zong kha sullam ngei lo a cang khomi kha si. Cu bantuk dirhmun lio ah kan ruah ding a simi cu kan kawl tung lei ah phan lak in zeitin na kar kan hlan lai. Hi bantuk ah van kan nam ta ruangah hin in zei idea thar dah kan chuahpi lai. Zei cawlcanghnak cawlcangh thar dah kan tuah ve lai ti tu kha ruah ding si. Mah kha tu kha ruah ding si. Kha bantuk ruat ding zong in Pathian nih hi bantuk tete hin an van kan tuahter ta zong khi a si ko lai ka zumh. Zeitik hmanh ralhrang nih kan tei lai lo. Vawlei cung a lih le hrokhrawl, fir le khut nih hmunhma ngei ti lo. Thutdan zong ngei ti lo. A tlu lai, a rawk lai, tun le tlai si mak cu a fiang tuk. Atu chan le bang cu IT chan si cu. IT chan ah hin cun in hrokhrawl le li le mipi hlen cu khoika hmanh hmun ngei lai lo. A hlan IT um hlan belte khan poi ana sin u ne win khan cun in kum 20 le kum 30 cu an kan hlen le mah hrokhrawl le hrokhrawl le hlenmi cu a taktak a rak rel si le ne win cozah cu rak bawm si ko cu. Atu cu hlen kho si ti lo IT chan si hi zei bantuk thli le thup in an tuahmi zong puang dih lai hi lang dih lai hi hrokhrawl hi cu a hmun lo a rawk lai li le hrokhrawl hi cu mah cu a rawh lai kha fian tuk caah khan in tuan le tlai a rawk ding ka si diknak le hmaanmi cu hriamnam a ngei le zong a teitu si lai meithal ngei lo zong a teitu si lai phaisa ngei lo zong a teitu si lai cucu kan dirhmun hmaan kha dih a dikmi dirhmun ah rak dir lengmang kha teitu si ko a meithal le a zenthong le phaisa na khan rak si lem lo mah cu zong cu nu le pa ramchung ramleng nu le pa vialte kan lungthin chung um sela ka duh. I America nih kan ti lengmang kha Afghanistan hna do cu kan a luancia kum thum ah khan American kan chuak cu Afghanistan i he Afghanistan mipi le ram he aa mil lomi democracy kan ni cun duh cu annih khika peng le khika ram le khika miphun pawl khi democracy ah khin in an i mil ve lo cu an i mil ve lo tikah a sau rau lo an sung ko cu an meithal le an zenthong le an vanlawng vialte cu an tlik tak dih ko kha Mancal cun in a ti le ram le a hmun le hma le a mipi nih cohlan lomi kha hna hmai i thiam a co lomi kha cu zeizat hriamnam a ngei zong a sung tinak si cu zeizat meithal a nei zong phaisa a nei zong a sung tinak si cu aw mah cu cu a si ko i kan dirhmun a dik paoh ah hin cun teitu kan si ti kha za za kan i zum peng lai kan tei tuan la tlai si i dik lo in dirmi pawl cu an lo lai an di lai mah kha cu theih peng ding a caan tu kha chim khawh si lo e timi te kha si atu tan ral kan i do belte tu cu drone te kha si an drone te kha an van phun dang deuh te van hman ca si kha drone kha a phisinnak a um ko mah phisinnak le a ti ṭhannak lam um ko i an van ti ṭhan tikah cun in an van nam ṭhan hna lai ti khi za za a fiang mi khi si ka chim ngam a rau lai lo tu hi AA lei Karen lei an CCG pawl kan zoh tikah hin Kachin lei kan zoh tikah hin an lak dih ṭhan ko tam van ting mi pawl aw ma cu te cu a pahnihnak a van chim ka duh cun a pathumnak a van chim ka duh mi cu atu hi Chinpi asuya taphuai Chin government force kan ti i mah cu te cu tu hi lo hmam van la lengmang cang. Mah kha Chinleng kong si na khan in a luan ciami kum hnih khan in kalpi timh lengmang mi si cang i phunphun ruangah khan in kan lo hma kha kal kho colh lo. A voikhatnak cu Chinleng kong si min khan in One Army, One Command kha a kal cang lai ka ku yun chi tangah kan ti Matupi ting ding kan va kal Matupi ting ding ah hmanhsehlaw kan i chimh chawn ding le kan i ṭhihruai ning kha a rak chambau rih tikah Matupi kan hlawhtling lo kan rak kir tak i Matupi cu khi AA nih a lak ko khi. Hmanhsehlaw atu tan Falam ṭaihpuai han cun in thlapa thlaruk chung kan van kal i One command timi kha one army one command timi muisam kha tu cu Falam thlaruk kan i do ahcun a nung cang. Kan hman khawh cang. Mah belte cu training i pek ning, order i pek ning, zung zung rian office rian zeitin kan kalpi lai timi tu kha cu a tampi um rih i mah kha kha cu an van remh lai, training kan van i pe lai, kan van kalpi lai. Atu tan Falam ṭaipui cu ral cu kan sung, kan sung ti cu ni ah cu kan van kian hna i ral pawl nih an lak. Hmanhsehlaw one command one army timi mui le sam kha Falam ah hin cun in kan practice khawh cang, kan van nunpi khawh cang. I vei ah thlaruk chung kan i dohnak zong ah hin mah kha ti kha ṭha tein hmang kho. I kanmah Chinleng Khawngsi ralkap lawng si lo mah kha tan kha cu vei zong kha CB lei Chin Brother lei zong khan i tel kho. Tu hi Falam tlaipuai kan van ti thawng in Chin Brother kar le CB pawl le CC kan kar zong ah boruak tampi a ṭhatter. I ramleng aukhuannak zong tampi a daihter hin nan zapi hmuh si ko hi. I cu bantukin in ka chim duhmi cu ralkap pakhat command pakhat kal hi atu hi kan van thok cang. I kan van thok i zung rian kal ning belte cu ningcang tein van kalnak ding cu caan van lak deuh te ta kha hau. Cun in an umnak hmunhma te zong khi maka hin um seh, maka hin um seh tiah hmun thum hrawng khan rak ruah. Cun in kha hmun thum hrawng ah hin ralbawi hi zeitin kan chiah lai ti te pawl zong kha ruah a si cang. CNA ralbawi training a dimi pawl nih hin in van tlai ta hna selaw cun a van bawmtu ah CDF vai kan fa kan nau le mipi ralkap lei nih hin in van bawm sela cuticun in a ralkap chung a battalion chung ah khan cun in CNA he CDF pengtlang kip he um dih selaw hmun pakhat hmun pahnih hmun pathum khan in van i thok seh cun a herh le herh ning in a hmun kha tamter lengmang a hmun zong kau lengmang minung zong tamter lengmang kha kan i timmi cu si i ma cu te zong cu lo hma van kal cang ti te kha upa dang nih an chim cang ko na khan ka van nawl chi duh i ma kha pawl ah khan atu i ralkap ramchung pumpi ummi vialte mino papoh nih ral kan do lai kan ram kan ven lai tinak ca khan ral doh tlang rian kan van timi kha si kha ral doh tlang rian timi cu sim hu mathamani ya timi kha mu mah zong kha kan van kalpi mi kha si atu hi training a rong khatnak cu kan tuah cang rong khatnak kan tuah cang i i hi hnu rong hnih rong thumnak kha kal rih lai cu belte tu cu ral doh tlang rian kan van kalpi tik i tlang rian ah nang naa tel ve lai timi van au le van lak tikah khan in tuah sualmi le kan thiam lonak tampi um kan thiam lonak tampi um tikah ramchung nu le pa le an lungthin kan zawtter hna mah cu belte cu a poi ka ti tuk a poi ka ti tuk i ramchung ram le nu le pa sin zong ah rak kan theithiam rak kan ngaithiam hram u a voikhatnak kan van kalpi mi program a van si tikah rian kan van thiam lo he zeimaw ral ralkap ah naa tel ve lai tiah kan van lak kan van au hna tikah khan rian kan thiam lo i tuah sual palh sual chim sual mi tam ngai kan ngei tam ngai kan ngei maka phe thu lo tein in nu le pa hna kan ngaithiam hram ko ti ngaihthiam lak bia te zong kha kan van chim ka duh hi nu kan van tuah ṭhan tikah cun in kha bantuk phun hrim cun in kan i au ti lai lo ahohmanh lungfah tel lo le lung veiter lo in lungzawtter bu in in thil kha kal kan kal ti lai lo dam te le tluang tein kan kal kho cang lai kan zum ralkap timi cu nan theih bantuk ral kan doh tikah ral kan doh tikah ral lawng thi lo cu kanmah lei zong kan nunnak pek ve si cu i mah belte cu ral thimnak cu tlawm deuh tuk a si ral pahra an thi ah khan kanmah lei pakhat pahnih te ral sawma an thi ah khan in pakhat pahnih te ti te khi si te khan nunnak pakhat pahnih tete khi kan pek ve lengmang cu mu kan i doh fatin te hi doh kha tam cang tikah cun in zeimawzat cu van i fonh tikah cun kan si ve cang cu tu hi nunnak pe mi hi cun nan thei dih mi si kut le ke mi lan har tampi kan pek cang thisen tam tuk tla cang mak cun nan theih i ramchung ramleng neih chia chawva kan suingun a dih mi hi van ruah ah hin in a tam kho taktak a tam kho taktak mi ka si kan mah chimmi kan caah cu mu mah kha vialte kha a lak siter lo ka hau caah chuak lakin a phi kha kawl a phi kawltung kha phanhpi hau caah mah kan rak pe peng lai mah belte cu a kalpi zia le tuah zia tu kha kan van thiam lai i kan tuah sualnak te khan nan van kan ngaih thiam lai ti te zong ka van chim ka duh cun mi hi hi ralkap lak timi hi Vawleicung ramkip in an tuah ciomi si. Kanmah lawng nih tuahmi si lo. Ram pakhat inn a dirmi ralkap a neimi paoh nih an tuah dihmi si. Mah khakha ralkap timi cu nunnak pemi an um, aa hliammi an um, a kum upa cang i din a za cang i aa dinmi an um, phunphun ngandamnak lei a tlinh lo caah aa dinmi an um. Takhin in aa dinmi kha tihin line pali in an i din peng cu tihin aa dinmi an um peng cu. Mah kha ah khan in ralkap thar kha rawn peng a si. Ma cu vawleicung ramkip cozah ralkap paoh ma cu an tuah ciomi si ko. I cozah ralkap paoh tuah ciomi ma cucu kan nih cozah in kan um ve cang ca kan tuah ve lai. Mah kan tuah ve lengmang tikah fa le nau a simi zong nih ka no lio ka ṭhawn lio ahhin cun in kaa tel ve hau timi kha lungthin rak ngei ding. Nu le pa le pi le pu zong nih kha na tlanval lio na no ve lio ahhin cun ram le miphun dirkamnak rian ah naa tel ve lai, naa tel ve awk si, na duty si hi ti kha rak chim ve ding. Cuticun in kar kan hlan ding a si lai ee timi te zong ka van ten chih ka duh. Cun a donghnak ah van ten chih ka duhmi cu hitin kan i kap kan i do lai i aa teimi na tei ti khi a donghnak na ngei i solution si lo. Kanmah lei nih ralhrang pawl an ci ve hni dih hnu lawnglawng cozah kan dir lai ti khi si lo. Ralhrang lei zong khan an ruat lem lai lo, an ruah lem lo mi cu a nai ralhrang lei in Min Aung Hlaing nih cun president ka si cang e aa ti hnu khan in kahdo remdaihnak kan i chawn lai e, kan i kap ti lai lo e, ka cabuai cungah daihnak le remnak kan tuah ko lai e te bia van kan chanh kha kanmah CNF, KIO, cunin KNU te pawl kha van kan chan i van kan chan tikah kan nih khan kan cohlang lo. Kan cohlan lonak cu bia pahnih um kha. Pakhatnak ah ralhrang nih rak suaimi an phunghram thonghnih le kum riat lio an rak tuahmi phunghram hmang in kan i chawn lai ti si cu. Kha in kan i chawn si tikah ka phunghram ah chim ding kan nei lo. Chim ding vialte pei na phih dih cia cang kha. Hi chim hlah, hi chim hlah timi a si dih cang i chim ding kan nei lo. Hi phunghram hmang in zei ka man kan i tong kho lo. Kan i ton ding si ahcun in kan ram a buai hi hi buainak zeitin dah phi kan kawl lai, cucun kan i tong lai. Hi phunghram e kha phunghram a ti cu um hlah seh. Na phunghram nan chuah cun kanmah zong Chinland Council phunghram kan nei cu. Hi phunghram chung kan i chawn lai hei ti ve usila zeitin na ruah hnga? Hi khin si cu. Man cun in kha bantuk kha cu mipi caah siaherhnak le dawtnak aa tel lomi si. Cun in kha kha cu kan i chawn kho lo kan ti point pakhatnak. Point pahnihnak ah cun kanmah pathum lawng nih kan i doh ṭung lo. Kanmah pathum kanmah phuai thum he kan i ton thawng khan in Kawlram pumpi daihnak le remnak chuak lai lo. An dotu an tam tuk tlang he rawn he a za leng a za za in pei kan si ma cu vialte cu an i tel ve dih lai kan ti. Man ca cun in ma cu vialte an i tel lo caah kanmah pathum lawng kanmah pahnih thum lawng tel phun cu kan nih kan ra kho lai lo kan ti. Takhan in a voi khatnak an van kan chanhmi bia kha thi mah kha thi hnu thi hnu khan in zarh thum hrawng van rau ah khan zarh hnih hrawng a van rau ah khan in a thaw i Malaysia nangan chia yun ji pa au kha Malaysia nangan chia yun ji pa kha meithla thalai hrawng khan au kha kan hnu thla kha i a ti than mi cu atu cu e kan ram hi remnak le daihnak le remnak hi cabuai cungah chim e ka i tha i nawn e ka si ti lo in mi hi cu tuah lo awk a si thiam lo mi hmun kan phan e cun in hriamtlai papo he kan i chawn ko lai e ti kha a van ti than kha. A van ti tikah Malaysia nangan chia yun ci pa zong a lawm ngai kha ai ti sia cu Kawlram hi ti i ka i do lo in cabuai cungah vei khawh salai a phi kawl khawh salai ti zong ka ruahchannak ka nei e ti kha Malaysia nangan chia yun ci pa zong le chim len kha. Atu cu mah kha Malaysia nangan chia yun ci pa kha an au kha tu zat hnih zat hnih a van luan ve cang i atu kha ni zan ah Indonesia nangan chia yun ci pa an van au hoi. Ca cun in atu zan lei hrawng thaizing hrawng in cu Indonesia nangan chia yun ci pa cu Naypyidaw cu au hna ko tarin sa chin le puai tu ve ti la keimah zong ma cu ka hngah ko tu hi ma cu te cu chuak man sila kan chim hna hnga ka timi cu ma pa bia hla ka zeihmanh ka thei man ri lo. Ma pa kha tu ah atu chun le thaizing ma kha ka bia kha chuak te lai. Ma cu te zong cu dirhmun si. Cun in i kahnak hin in nang thi di kei ka thi di lai ti khin in nai ngai phi kawl si lem lo. A donghnak ah cu cabuai cung i phi sin si ko. Cabuai cung kan i phi sin tikah hin cabuai cung kan i chawnh tikah hin in mipi lei khi kan lung aa rual taktak hau. Mipi lei kan lung aa rual ning le kan ṭan rual ning kha a lang peng hau. Mah kha lang peng lawnglawng ah khan in hi vialte ai-awtu in a kalmi kan palai pa kha a va chim ṭhawng lai, a ralṭha lai. Bia duh paoh in chim kho lai. Mah kha mipi lei nih theih zungzal ding. Kanmah lei in cu e kha e remnak kan tuah cang lo e cu bantuk in khua pahnih thum zong kan lak cang e ti bantuk lungzor phun thader phun i nan chim ci ce sia cun kan ralpa kha ning hngal lai i duh paoh au lai khuang lai. Mah zong kha mipi lei kan i ralrin hau. Cunin kanmah lei zong nih mah kha vei kha bantuk daihnak le remnak cu va kal khawh cu ṭha kan duh bik hmanhsehlaw kan zum hna lo. Kan zum hna lo caah ral lei hriamnam hi le atu lio tuah kan timi vialte hi pakhat man program ṭhumh lo ding kalpi peng ding. Cun cu bantuk cu bei um ko lai cu ti kha lungthin na chia lo ding zeicahtiah ralhrang pawl cu tlangcung hriamtlai bi an kan hlenmi a ti tuk cang. Ne Win chan ah hin in Kachin Karen pawl Siam pawl an tuah tong ding vialte tuanbia kan rel ah hin in a ṭah in ṭahpi ka duh. A hlen ning hna khi a ti tuk. Ka zaang an fah tuk ning ah khin in vei vei a ngui ngui thlak in ṭahpi awk khin an um. Cutluk in in hlen a hmangmi hlian a thiammi Ne Win cozah. Cu Ne Win a van changtu Tan Sui le King Yun te pawl zong mah ṭhiam. Min Aung Hlaing zong mah ṭhiam an si lai. Hi hna pawl rual cu rual khat an si. Cu ning khakha an si caah hi hna pawl he hin kan tong lai, bia kan ruah lai ti hi cu zum ding a tlawm te, zum ding a tlawm te. An bei a dong tuk caah khan in an hei kan chawnhmi zong khi a si kho. Cu lei kap tun ka hei ruah ko cu. Tiah khi ka ruah ko cu. Cu zum ding pakhat hmanh um lo. Maca cun kanmah lei mipi lei kha lungrual tak in um peng. Tlangcung he rawn he Kawlram pumpi in u hlan hi vialte tlangcung hriamtlai vialte fek thup in kan dir peng ti kha atu nai ka van chim hmasa mi Federal Democracy pi thong su po thun yi kong si kan ti cang kha. Mirang in cun in SCEF kan ti kha. Mah FCEF hruainak tangah khan in ramchung ramleng aw khat bak in um hau. Mah cu te cu ka van chim khawhmi si selaw ti kha siseh kha ka lawm tuk ma cu si hmasa selaw a hnu ah bahalnak le bialehnak tu kan kal ṭhan te lai tiin ka bia ka dongter lai ka lawm tuk.